Laga color trece alegria den bo hogar, oficina of edificio. Weima dia 30 di juni ta habri su portanan anochi pa su prome Weima Paint Extravaganza powered by Valspar. Ta un splash of fun, e ta bay ta un anochi hopi great cu yen diferente conan. Y e anochi aki solamente na Weima Ponton di 6 ora y mei pa 8 ora y mei, bo ta por haya 10% riba tur cos cu tin te maken cu pintura. Dus bo paint accessories y tambe sigur bo pintura di Valspar, cu ta un pintura hopi conoci. E ta nan ta bende na e hardware store conoci Lowe's na Merca. Y nan ta un brand hopi bon calidad y e great ta e ta pa tur budget. Bo tin e good, better, best, bo tin professional, bo tin e medallion. E medallion ta bin cu e primer caba aden, kiermen esey ta haci e trabou mas facil, mas lihe. Y e dia aki, anochi aki, nos ta bay tin representantenan mes di Valspar, cu lo ta bay dunando demostracionnan y great pa bo wak con nan por verf riba un color scur, nan ta gewoon verf un color blanco y den un tapa el a tapa full cu e medallion aki. Dus p'e dia aki sigur nos ta bay tin a splash of fun. Nos ta bay tin un photo booth by Dwight Jimenez. Nos bo ta bay haya bo portret ya caba cla. Cu cada compra di 150 florin, bo ta haya un 3-piece kit regalo. Y cu compra di 250, bo ta haya 11-piece kit, starter kit pa bo tin tur bo conan di verf. Por haci cambionan chikito of grandi cu e pinturanan di Valspar cu ya caba ta obtenibel na Weima y dia 30 proximo anochi lo tin entrenamento y hopi premio. Sigui Weima riba Facebook, Weima Aruba, y aki mes pa mucho mas detaye, djaweps awor den Trend Alert.